Mak. Ko salero kanakan bana ko, Mak. Yo, tapi jak tadi wak mintak kopi je lah, ndak ado den buek-buek ni doh. Gandai dak nolong pasti jak tadi doh. Iyo, awak pi di muko tu duduak, Mak, di kadai tu, ha. Ayo lah tahu dah suandai baju, kian ndak ado di siko di rantau doh. Ang tolong dah basuah lalai tu, kian. Jadi, Mak, itu awak ubah lai, Mak. Ko ah, kopi ko, Mak. Ai, ko ado kopi abuih. Wah, iyo. Ai, lu biaso makan minum kopi abuih lai. Ko ado aneh, iyo, Mak. Anu lah itu, ko anu bagi dulu jo kopi lai. Iyo lah, Mak. Eh, iyo lah, jadi nak cubo lah diang beko. Bakatingin ngesek ko, Mak. Weh, ko iko baraluik lah suah. Wah, iyo, nak kakak. Lalu mintuo di balakang rumah dak tampak dari rumah. Lah, jadi lah, Tuhan, Mak. Itu anak dek kalamak pakai mamak ko lah. Anak kamu. Amak je dulu di rumah. Adi, adi. Beko, udah ado urang. Kama mamak ni cai kan tahu sudah mah kalau iyo nak mangarati sajo kanakan eh. Eh, tapi itu dia je, ti ahli dia di kampuang ke tak namonyo mari dah. Baa deh, Mak. Itu dulu lah, ya. Lah tingga nyo Mak surang tu. Nyo tingga nyo awak di siko surang. Tu lah lalok jo amak kini. Tu apak dah ngah, kasih tu dak baleh dah. Walah, gila. Laleh mai pun nasib mamak dicari sirak siko banyak, Mak. Kok dicari? Jangan, jangan, jangan. Tiang lini tu dah salah nak. Jangan sampai kampung tak tangan lah, Mak. Waktu tu lucu awak, tapi Mak pandai jo awak. Eh, kini kayak dia ni apa dah, bayu bana, eh, biu ah. Amak je terpengaruh dengan Ebi, Mak, beko. Iya, iya, itu dah gara-gara Ebi nak kau tinggal ni aja. Lah, gila, Mak. Bisa ubah tu, Mak, tenang lah, Mak. Kau manganang, Mak. Kau kalau lai pandai, kau mambuek kopi, kau dak kau sabik. Iko lah marah, lah marah ka apo kau dah lagi dah. Hai, mamak kota kau lah baik kau kopi. Adi, Mak, tapi kalau, Mak. Aduh, dia dah senang. Ah, jadi, jadi, adi, Mak. Ah, oh, duduk,